Teng pen nangtum media korte atum, nelitum la Borjan APHLC Central pen circular nangpi ateng nelitum pini jasemet ke itum akorte Zubeen Garg alangli kedamtang niphai 19 arni alangli Singapore along alangli cultural a ilitum North East apharman kachetongdun representative pu itum apharman kachetongdun pen alangli wi koson lone alangli apor tong nangkele ne koson ne sitame alangli kai haladaksi jangdamlo pusi itum birta longlo. Laso ateng pen itum aphan la Central pen J I Kathar kepinkhat ateng pen nanglitum tame Borjan atum ba akasisi tin tame labangso chikimo amei pidun nangji pura nelitum pini Borjan arat atum itum apor ajak thek pen tame itum chingrumsi pini nangtum aphan changlo, laso apor ateng nangtum ko nangtum aphan churolo. Lasi jasemet alangli kai alam neli lapu-an pajirmi dam-o thekthe sitame alangli ilitum media along tame ba YouTube along tame ba along kaprek kaprek Facebook along tame alangli lamjir mate alangli lun arjulongbom, lapar tame alangli cassette pen lapuson son itum Karbi akhei alam alun tame alangli pachethang-o. Lapar tame alangli jutang jubat mate aron atang alangli nim kadokave alangli bajek ke, lasi alangli akhei tin along neli kachinidun ateng bang kachethan ateng te alangli khei 40 alam alangli ningje thek lapen lun thek pusi birta mate bang atum chethan lapen arjudunlo. Lasi lapen ilitum jasemet ke ilitum a-Karbi alun tame alangli pachethang-o, alangli alam tame itum aphan alam pachethang pon-o, lasi alangliphan non ilitum along along ason son kavedet ke ilitum ning chiduklo, alangli lereng bom nang asonte ilitum aphan la-an suse alangli ilitum aphan aphrang ijap pon thai lapen ilitum aphan la-an suse pirthe adang along ilitum a-Karbi alun alam ta pachethang thu un bomjilang pulo sitame non kopai kelangno alangli pi koson lone arni apor nangkele ne pine sitame alangli kai avedet ke ilitum ning duklo, lasi pini jasemet ke ilitum labangso ning keduk alam ilitum la Borjan APHLC pen tame ning keduk alamthe mate alangli karjong sining rengme kili gunong tumye aphan alangliphan pimudunlo. Ya bitung tumhan, bitung kachepha ateng nang ko, nangtum aphan akero pilo. Pini labangso kopi pusi nelitum ladak Diphu bazar along nelitum condolence do nangkok ke, lake nelitum ning duk meme, karlitang Zubeen Garg. Zubeen Garg pulo tangte pirthe adang along sitame anong chethang plup alangliphan kachinine abang ave. Lasi nelitum sitame alangli karjong sining hem rengme mate chom rengme chom rengso kelidun pameji aphan nelitum tame alangliphan chikimo asai abang dengponlo. Lasi chethan aling sitame ilitum ning duk meme. Athe pining asengkan North East Festival abang Singapore alongsi bidamlo. Amatsi alangliphan tame invitation dolo. Karlitang Zubeen Garg akhei aphan tame invitation dolo. Alangli 19 arni pensi alangli damjoi. Alangli ke perform ji ajo abangke alangli 20 ajo si perform ji pusitame 19 arni pen damjoi. Alangli aning cheparong dam, kejui kelang dam, lason thakthak si alangli hagor aroi along lang kevek pusi birta long. Lasi kopai kelangno ajo alangli kopi koson pen alangli ilitum Bharat angkang chot kali, pirthe adang ma ilitum Assam angkang along ta nong chethang piklo, lapen ilitum Assam apirthe pen chi-oji abang ilitum akan ahok thepik khanya ning duk-o. Lapen alangli lun jir sitame more than 38,000 alangli lun paklang-etlo pusi pu, lapen tribe alun tame penang an lun, lapen language tame alang kaprek kaprek a-language, kaprek kaprek a-tribe atum alam tame thek pusi penang an rat atum tame chethan lapen ahok lapen karlitang Zubeen Garg akehai alangli ke ilitum Karbi Anglong aphan tame penang an anong kepathe pon do, alangli Karbi alun sitame lun o manai puta do lapen akehaipi Pokhila Lekthepi aphan alangli ta nangchetong lapen Pokhila Lekthepi pen tame alangli lunji kapachethak do lapen kedamtang Kangthilangso along a-case tame alangli si ilitum aphan labangso a-case nang-handle lo. Lasi ilitum sitame ning duk meme alam abangke ilitum tame lasi alangli karjong rengme anchose sining angsong ma chom rengme chom rongso padodun long pame si ilitum tame chikimo nangkoklo. La chikimo me puta un-e athe alangli pirthe angkang chethangpik, alangli Bollywood alun sitame jirpho paklang ponlo, Bollywood alun sitame hitpik khangyang, lasi ning dukpik nelitum tame Lapuson ilitum Assam angkangpi pen nangche-opi bup ke Assam along pen kanghok thekthe kethe kere atum nangdampejui, anong chethangklong chethangklong alun se pusi nangdampejui, lasi ilitum tame la kalitang Zubeen Garg akhei alangli aphan ilitum tame chikimo asai abang deng nangkoklo. Lasi ningduk memelo, alangliphan ke kachechini abang ave, alangli thilot pen ilitum chikimo abang ke akenangsot dovek pusi nelitum tame labangso asai angdeng dengpondetlo. Athe Assam angkang non alangli dead body van-elo. Atum isi tame Assam angkang mate Guwahati rongsopi along ke alangliphan a dead body reng-et ateng si alangliphan kapinchong. Ekdom monit sitame alangliphan lakh lakh armu, alangli followers lapen alangli subscriber lapen alangli a big fan tame dopik ajoine si alangliphan thilot po sitame alangli lapu-an anong chethangdetlo. Lasi neli sitame isi Karbi Anglong arat aphan isi a message kipi kangtung abang ke ladak nanglitum media hall pen pachiniji abang ke ilitum sitame isi inspiration mate dedication assistant si kalitang Zubeen Garg akhei along follow dun nangji. Athe rengtik ako monit atum arnam nangbitik ako ilitum monit atum keklem kedam mesenlo pulo tangte mo kithi kejang sitame halabangso amonit thidanglo pusitame kereng-et atum abang anong pathipikji. Athe rat atum kanghon thipik ajoine si non alangli thilot po sitame lapu-an anong kethe-ilo. Lasi neli a message kipi kangtung Karbi Anglong arat aphan sitame isi a message kipi kangtung abang ke alangli alongsi itum dedication mate charlidun nangji, alangli thilot po sitame alangli anong chethangpik. Lasi monit atum keklem kedam mesen mate rat atum abang anong pathipik inghonpik. Lasi lapu-anlo neli lamthe tame la-an si ingtongkok, ningduk meme alam pensi ingtongkok.